Mloog kom nyob zoo rau tsoom muaj phooj ywg los tsoom saib txhua leej txhua tus. Nag hmo cov phooj me nkawd los pw ntawm wb, ces tag kis no me nyuam phooj nkawd rov qab mus tsev. Ua su rau nkawd. Dim tau ib pob su no rau phob thiab me nkawd. Koj ces ntug qhov rooj ntag. Tag kis no phob thiab me nkawd yuav mus tsev, muab koj ces tshiab txeeb ciam. Nyob no, nyob no. Tus koj mas, tsis yog tus txoj hlau ntev koj. Muab kiag rau nkawd. Tsis nqa mus. No, neb puas mus tim tsheb nyuj tiag? Mus. Me lawv mus nram tsev los los yog mus tim chaw pob tiag? Mus tim chaw pob los? Pab npaj mas lawv qab tuaj. Tsis mus, neb mus neb tsev thaum twg. Me ces neb mus ib pliag, ib pliag tuaj ces mam li hu nej seb nej mus sij hawm twg ces mam thaij duab. No ces phob mob mob ces kuv tus hlub wb twb tsis laib mus ua si tshav pob li. Nag hmo wb mus ib pliag, wb mus ib pliag zoj ces wb mus coj niam tais yawm txiv nkawd los tsev, nkawd tuaj pem xab vam no ces wb mus coj nkawd los tom tsev no ces wb mus ncig tim tshav pob ib nyuag lwm ces wb twb coj phob me nkawd los ntuj tsev no. Ces phob no ces phob mob mob ces wb tsis tau tes mus ua si. Ces ob hnub no ces coj mus xav xav tshuaj tag mus ob lab, ib lab tawm, tag mus ib lab tawm ces phob mam li sawv tau los noj mov mam li sawv tau ncig. Sawv ntxov noj qab. Ob no ces phob xav tag ib lab tawm, yus tshuaj xav tag ib lab tawm ces ob no phob ho sawv tau noj mov tau. Ob no ib ces phob ces twb tham tsis tau lus li. Muab noj kiag peb caug ntawd, hmo ntawd yog phob twb tham tsis tau lus li, twb tsis paub leej twg li hmo ntawd. Phob twb tsis paub peb, ces coj mus, peb twb xav tias tsis noj peb caug no ces, twb tias tsis noj peb caug no ces, Kuv cov aib lawv tias kav liam phob mob ces txhob noj peb caug no ces kuv tias coj phob mus xav tshuaj seb zoo cas no ces coj phob mus xav tshuaj ces coj mus xav peb kub tshuaj tag ces phob ib nyuag kheev zog ces peb mam li los npaj peb caug li li ces peb npaj kiag peb caug, peb npaj kiag peb caug, noj peb caug tas nrho ces xav ib kiag peb twb tu dab moo ces coj phob mus kho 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 ces ob no phob ho ib nyuag cuv zog ho mus tau kev ho ncig tau noj tau mov. Cov laus no ces txhob muaj mob, muaj mob kiag ces laus ces tsis muaj zog ces muaj mob kiag ces zoo li sab sab heev. Phob ces nws ho mob ntsws los ho mob kab phob thiab lauj no ces mob ob peb yam nkaus ces laus thiab ces ho tsis muaj zog thiab lauj no ces yog txhob mob xwb mob kiag ces sab sab tas zog. Tus hlub cov nyiaj neej tsa phib cuam tej ntawd ces wb kuj coj los yuav noj yuav haus thiab kuj muab kho kho phob ces twb tag. No ces kuj phob nquag zog ces ho mus ncig tau ho noj tau mov ncig tau ces nag hmo tus hlub wb thiaj li mam li mus ncig tshav pob ib nyuag pliag thiab niam tais yawm txiv nkawd tuaj thiab no ces wb thiaj li mus ncig tshav pob ib pliag thiaj coj niam tais yawm txiv nkawd los pw ib hmo no tsev no. Ces tag kis no yog nkawd rov qab mus. Tau noj mov tso. Npaj mus ua si tim tshav pob, tsis laib mus ua si ces hnub no mus ua si tim tshav pob. Tsam tag kis yuav los mus thaij movie ces tsis laib mus ua si. Poj tag ces kuv tus hlub wb mus tim tshav pob. Wb mus tim tshav pob ces kuv muab nws lub xov tooj thiab kuv lub xov tooj ntsaws hauv nab ris ces kuv tus hlub xov tooj poob ces mus tid ces mus nrhiav lawv phob thiab me nkawd tim tshav pob ces peb thiaj li yees ib daim duab ua ke cia tau saib. Kuv tus hlub xov tooj poob ces nws tu tu siab, nws tu tu siab, nws tsis laib xov tooj siv ces nws tu tu siab. Ces tus ntawm no yog phob, tus no yog me, tus no yog me hlob, tus no no ces yog tus dab laug hlob hlob, tus no yog kuv, tus no kuv tus hlub, tus no yog niam tais, yog kuv tus hlub uas nws niam na, tus no yog kuv tus hlub niam. Ces tus no yog niam yau, tus no yog niam laus, tus no niam laus, kuv niam tais no yog niam yau, ho tus tom no yog niam laus. Ces tus no tus dab laug hlob tuaj nyob pem Xav Vam no, tus no tuaj nyob pem no tuaj xaws koj mom tus no na. Ces tshuav ib tug mus tim Kaus Lim tus ntawd tsis tau los. Lub ib hlis vas thib 2 los yog vas thib 3 ntawd ces los tim Kaus Lim los. Ces tus no yog tus loj hlob tus no, tab sis tus no tsis tau yuav poj niam tus no, tus no tsis tau yuav poj niam. Cov dab laug tus no, cov dab laug lawv tsis tau yuav poj niam tus no. Ces phob, tus no yog phob ces tus no yog niam laus. Ces phob mam li los yuav me tus no, mam li yog yuav kuv tus hlub niam no. Ces kuv tus hlub niam no mam li yog yug tau kuv tus hlub no. Ces me no, tus me no thiaj coj, tus me yug tus hlub no thiaj coj kuv tus hlub mus nrog nws nyob. Ces tam sim no ces tus me hlob nws yug tau peb tus ntxhais los li cas na ces xiam tas, ces tam sim no nws tsis muaj ntxhais, nws tsis muaj ntxhais ces tshuav plaub tus tub, nws tshuav plaub tus tub. Ces phob no yuav me no ces thiaj yug lawm kuv tus hlub tib leeg ntxhais no. Nag hmo ces tus hlub mus ua si tib tshav pob no ces kuv muab nws lub xov tooj ntsa hauv kuv nab ris. Kuv lub thiab nws lub ces wb muab ntsa nab ris ces wb mus ces nws lub poob, nws lub kuv muab ntsa sab xis, kuv lub kuv muab ntsa rau sab laug ces nws lub poob ces wb nrhiav tsis laib. Mus txog tim niam tais ces mam li saib na tsis pom. Wb thiaj muab kuv lub sib rau ces thawj thawj xais ces wb sim rau ces tib ces nrov ces lawv tsis txais ces dhau plaws xais thib ob ntawd ces cia li hu tsis tau li. Hu tsis tau ces nrhiav tsis tau, nrhiav qhov twg los nrhiav tsis tau li. Rov qab los nrhiav tej qub kev wb mus ntawd tsis tau, rov qab neeg coob dhau ces neeg mus los los ces nrhiav tsis tau. Yog tias leej twg yog tus khaws laib no los thov ho pab xa rov qab rau wb. Lub xov tooj mas tseem ceeb mas lub xov tooj no muaj qhov mus ntau yam nyob rau hauv, muaj ntau ntau yam qhov mus yus xa tau nyob rau hauv. Ces poob tas ces yus tsis tau cov qhov mus ntawd, yus tsis tau cov, yog li yus muaj tej program ntau ntau lub program zoo nyob rau hauv yus xa tau yus xov tooj rov qab kom yus rov qab mus tau yus cov laj hav phaj nyob hauv yus cov program no. Ces leej twg khaws tau lawm no los thov pab xa rau wb, pab tiv toj hu rau wb tus xov tooj yog 02032224995. Wb tuaj mus puag tom thoob hais ces txoj kev uas lug nroog txoj kev loj na yom, txoj ntawd tuaj mus tshwm kiag rau tim qaum Npab Yog ntiv ces mam ncaim tim Npab Yog ntiv los mus rau tim Mus Pais, ces mam li los mus rau pem Phu Fab Laj, ces mam li los txoj kev pem Phu Fab Laj ntawd los rau tom Poj Tom Luaj mas los rau tim niam tais Naj Huaj ntawd yom. Ces yog leej twg ho dhau txoj kev no leej twg ho khaws tau los ho hu xov tooj rau wb thiab. Hu xov tooj rau wb mam li muab dej siab rau nej. Tsis paub tias no xyov yog cas poob muab ntsa dab tsi ces nws hlauv poob hauv. Ces kuv tus hlub ces tu tu siab tsis muaj suab luag li. Nws xov tooj poob ces nws tu tu siab nws tsis muaj suab luag, ntshaus ntsho xwb. Xov tooj poob ces tsis paub nyob, xov tooj poob ces nws tsis muaj xov tooj ces nws tsis paub nyob li. Ob no ces hauj lwm ntau ntau, phob lawv los muaj mob ntsuav ces tsis khoom los thaij video tso rau nej saib li. Nag hmo ces tus hlub lub xov tooj poob ces wb mus txog tim tshav pob ces nws tsis qab siab mus ua si li ces wb mus txog ntua tid wb mus nrog phob thiab me lawv thaij ob peb daim duab tid xwb ces wb cia li nqis los tau pom npau ob peb teg ces wb cia li khiav los tsev. Ces nag hmo ces twb tsis leej twg ua si los yog mus lwm ib nyuag vuag dua tid rov qab los. Nws xov tooj poob ces nws tsis muaj siab ua si li. Xov tooj poob ne zoo cas, tsis xav hais lus li yam. Chim chim siab, nej leej twg yog tus khaws tau ces thov pab xa thiab, pab hlub nws, nws tu tu siab li, nws xov tooj poob nws tu siab mus no nws twb tsis qab siab ua dab tsi li, twb tsis tshua xav noj mov. Yog leej twg khaws tau los ntau, thov pab tiv tauj rau wb xa rau wb thiab. Lub xov tooj mas tsis npaum cas tiam sis tseem ceeb yog nws cov uas qhob mus thiab cov app rau ne yom, nws cov app thiab cov qhob mus nyob hauv, muaj ntau yam nyob rau hauv ces nws khuv xim cov ntawd. Txawm mus yuav lub tshiab los, yuav tau lub tshiab los nws tsis nkag tsis laib nws cov app na ces nws khuv xim txog nws cov app na. Ces leej twg khaws laib los thov pab xa rov qab mam li muab dej siab rau nej. Peb poob ces kav liam, poob kav liam li puav no, yog wb khaws tau nyiaj mam li yuav lub tshiab rau nws no, tab sis mas nws tias nws khuv xim txog nws cov app nyob rau hauv. Nws cov app nyob rau hauv nws muaj ob peb lub app tseem ceeb nyob rau hauv ces yog tias yuav lub tshiab no ces yuav nkag tsis laib cov app ntawd, nws khuv xim cov app hauv no yom. Ces nej pab hlub nws thiab, yog leej twg yog tus khaws laib no los kuj tiv tauj has wb thiab, wb mam li muab dej siab rau nej. Leej twg khaws tau los hu rau wb es wb mam li muab dej siab rau nej. Tseem ceeb yog xa tau xov tooj rov qab kom laib cov qhob mus nyob rau, yus siv lub tshiab los yus thiaj li nkag tau yus cov app nyob rau hauv no. Yog tias tsis tau lub xov tooj los lawm no ces yus mus tshawb tsis laib yus tej password tej laj ham no na yom, ces yus nkag tsis laib yus cov app, cov qhob mus hauv no. Rau peb noj tshais, thauj ib laj saib txhua leej txhua tus. Rau peb noj tshais tias Tag kis no neb tau tuav muag. Noj mov no, noj mov no. Los noj mov. Noj mov. Noj mov. Noj mov dab laug. Zoo siab zoo siab. Kuv sawv no twb hais tias koj noj thiab no ne. Kuv tus no mas kuv tu sim seb lawv. Siab no kuv tus ntiv koj noj yom. Lawv tsis nyiam dab los tsis ntshaw. Tsis noj, tsis noj, tsis noj. Zoo siab na. Zoo siab na. Tsis noj, tsis noj. Mus qhuab npam khwb taws nraud zaj. Nyob laj laj nyob mus nrhiav nkauj lwm qhov. Pab los nyob ua ke pab tua no tua. Nej tas los. Ib pliag nkag tau ib sim tuaj koom, koom tawm kuv tsev lawm. Me nyuam muab ib niag nyuj tua, tua los mas, los nyab los los. Maj mam os, koj mag hnyav mus thiab, maj mam noj tej yam koj xis os. Tab lam lob lawv dig tsis Hnub kuv tuaj xauj npa mas koj nti tsis tau kiag thiab koj sab kawg hnub puas hnub. Npa mas kuv ntsia koj sab kawg. Me nyuam ces yeej khwv tsis tau nyiaj cia, khwv tau me ntsis, twb coj mus xav tshuaj khwv tau me ntsis coj mus yuav tshuaj. Kuv xauj nom Tub Yaj tod, xauj nkawd ntaj ntawd kuv khiav kuv xuas tsis so hos. Kuv zov zov nom Tub Yaj khiav tu os. Pais, phais ntaj pheej los ua nruj ntiaj nruj ntiaj thiab. Phais ntaj tuag xiam xiam, khiav tu lawm, tsis muaj hnub nyob lawm. Twb tas muaj mob tawm tawm koj saib, kuv ua li no peb mus no mus txog tod, mus txog tod ces yog tab los yom, ob niag twb tsis tau tas mob, tau tuaj tag nrho ntu, tau ces ob niag twb tas mob, ces Yaj tuaj tsis tau, Yaj tsis tuaj tau, tuaj, kaus kaim thab plab hnyuv, lauj plab hnyuv tas nkag tuaj txog ntawd. No tas mob, mob ces tsis mob thiab, tsis mob li tab sis mas mob ntsis thiab, mob siab thiab mob ntsis thiab. Ces lawv tias, cov twg twg los peb tas mob siab mob ntsis thiab yog ua cas no. Ces kuv li ces kuv tas zog tias, kuv tas zog tias, tus no pheej mom tias, kuv kub, Ua npawg nrog thiab os, yog ib yam thiab ua npawg nrog thiab ces zoo li no no ces lawv muab tau ob lub nyuag tshuaj luaj nkaus tus koj tus ua plaub vaj, muab ob lub ntawd coj los ces ib lub ces qhov kom tiag, ib lub ces qhov kom kub kub kom laj sai. Peb tso ob lub no kom tag nrho ces peb yuav tso lub loj dua. Lawv ces muab ob lub ntawd tso tag nrho ces lawv mam li, ces lawv mam li tso ob lub me ntawd lawm ces mam li tso lub loj ces ib pliag kuv coj mas xeem li, ces mam li nro ces, mam nro ces lawv tias, tus ntawd koj, tus nro na, ib nyuag nro zog lawm, koj qhov muag pom kev dawb nro zog ces, ib nyuag tsu ces yog ntawd nyaj tsis ntshai ces koj mus tsev yog tsis muaj cas muaj cas mam thauj rov qab tuaj no ces, ces los lawm ib hmos ces tag kis, ces yog ces rov qab mus no tsav dua no ces, yog ces nyob lawm nej tsis muaj tsev loj ces, tsev me xwb ces, me tsis coob ces cov laus tso tsev tsis ceev ces tsam poob thiab ces cia kuv mam mus yuav tshuaj los, rau kuv mam tuaj txhav no ces, yog mus yuav tshuaj tas los ces yog mus txhua nyuj sib nraus rau ub rau no ces yog peb tsis tuaj txhav li thiab. Ces yog mam li rov tuaj qhia peb lub no txhav tas ces nag hmo ib hnub ces tsis muaj tshuaj ces muab koob tso tas ces thiab puas zoo mus los zoo los, ho cia li tsis zoo mas yuav dua tshuaj mas txhav no thiab ces mas, qhov no qhia mas ib nyuag roob zog ntag ces mas no ib roob los, kuv lub kuv lam pam lawv tij cas ces yuav yus roj ntsha tsis txaus, roj ntsha tsis txaus yus cev ces no no, no no nrog. Kuv lub ntoo no mas siab li siab twg, kuv tsis tau ciaj li, ib li ib ntawd ib hmos kaj ntug kawg no. Lawv lub ntsws no, nws o hauv no lub tid. Hnub no koj nyob, los ob peb no kuv nyob pw, pw pab qhua, pw tau sawv. Hnub no me nyuam tub nyab lawv muab ib niag nyuj tua, tua noj, tua plig no, ib pliag niam xav neb, ob ntawd los nej nkag tuaj na, cov no mus tua ua nqaij noj. Yog los mas tau kev saib koj, hais koj, lawv cov tub ib leeg tuaj qhov nyiaj, ib leeg tuaj yog qhov nyiaj yuav ib tug nyuj hu tab laug plig lawm. Lawv xav paub tab ces lawv hu xav laug plig. Kuv yeej tsis tab os, lawv thov muaj ua ua kuv tshum, peb cov plig yuav tso plig mus deb deb ua luaj leej. Tab sis mas dab laug yog koj hu ib zaug tas, koj hu no koj mus tau nyob zog thiab no. Ib co nyiam nyiam kom hu, kuv mas kuv tsis nyiam, npaj tau ua nqaij noj xwb. Hu tsuas yog tsis hu tsuas yog kuv tus no kuv siab loj kuv tsis npaj hav. Ntshai, txom nyem nyob tsuas tsis ua cas, zoo tsev muaj cov noj ntawd. Me nyuam yau, me nyuam tub nyab los thov tau ua, yus tsis paub cheem thiab. Tsis paub cheem lawv thiab ces puas chawj. Tsis txog tus muaj ib co me nyuam hu yus plig dab laug. Cov npaj ua ua tsis ua kuv tsum. Lawm os, nyob ntev ntev ces rov qab mus lawm. Nyob neeg muaj hauj lwm ces tam lawv tsev nyiaj hli rov qab lawm. Tab sis no nkawd los nkawd twb tuaj nyiaj yuav tus nyuj thiab. Lawv koom lawv tsis koom los puas chawj, yus tsis paub yus ua me nyuam yaus tsis paub. Es hais koj hais, Ib pliag nkag laib tuaj, nkag tuaj ntawm tsev na. Nkag tuaj, peb nyob na. Ua li koj no thiab na. Kuv pais os. Muab cov mov no ntshaw pais zej, nyob tseem ua lwm ntawd muab ntshaw. Ua.